jotonw no lamsogo friends songsung tini daily update notification no nailinai tini ni update do government job rok tei contractual post rok private job roni notification no nailinai daily ni update video ongka belai khena nangmani je channel o kwtal khorok ke sia khongi maga daily ni update video go kaisa jaga go khini rok no update oi rogo government job ni engthang private job ni engthang je Tripura go kwtal cholegoi tini ni haidi nogo je cholegoi tongmani government job roni hapha ga tei private job roni je cholegoi tongmani pahaino na kaisa jaga go nirokno update oi rogo hai school college scholarship je notification kwtal sokpai tongmani no roi rogo engke de niro government job rogo apply khaigai admit card rongni bagai tei interview rongni bagai exam ni bagai omo hai rok notification rok maya angai tongai maga hani bagai nirok no daily update video go hongke joto notification rok roi rogo nirok no je masak ang omo hai kene share khai tongo nirok channel by jephro no share nirok channel by jephro no korangai tongnai dite nirok ni friends sonabo je masak share khailaidi je private job government job naitugoi tongnai roni bagai hinge o channel belai khani roni bagai nangkuk mani engnai kaisa jaga no nirok no update oi romani bagai ge fadi jeng tini ni update no naigini lenai TPF ONGC TPC ONGC Tripura Power Company Limited obukhak teke job notification nongkhor recruitment notice omoke kaisa ONGC ni private ONGC ni cholemani ONGC Tripura Power Company Limited ni bukhak teke is looking for bright and experienced professional for the following roles or position on regular basis for be posted at OTPC Palatana Plan. Post rok ke je regular post ke najangnai vacancy boni nirok je select ngai posting rok kalainai Palatana Plan o jaga go Udaipur ni o jaga go sogaimanai posting post ni bumungka officer HR and admin khoroksa vacancy tongnai o jaga o nirok apply khaigani bagai pura details ke naigani bagai broni website o hagai visit khaigai apply rok khlaimanai nironi qualification eligible criteria joto details rok last date omhai rok joto no details bahai ke apply khainai bahai roni joto no nirok nugui manai website o hagai naidi www.otpcia.dia.in o jaga o nirok visit khaigai joto details job description mane tau nirok tama job ma khainai o mamani pore samung tamarok ma khaini bohai rokni details rok joto no nirok nugui manai nirok apply khaigani bagai 15 dini bisingo nirok apply khlaidi job notification no check khaigai nailedi broni website o hagai gete next nailainai notice the Tripura Film and Television Institute TFTI Agartala under the Information and Culture Affairs Government of Tripura invites application with respect to engagement 1 advisor consultant on contractual basis. Among job notification Tripura Film and Television Institute ni bukhak teke Agartala ni o bukhak teke sokpai mani notification o post ni bungo tongnai advisor consultant contractual basis ke najangnai nirok qualification rongni tei last date omhai rok pura details ke siwani bagai tei apply khaigani bagai hingke broni website o hagai nirok apply khlai manai nirok joto details bu nugui manai website o hagai nirok apply khaigani hingke www.tfti.ica.tripura@gmail.com hagai bu nirok broni email o apply khai manai hayakeba broni website o hagai naidi www.ica.tripura.gov.in o nirok website o hagai pura details check khaigai apply khlai manai engke broni email id go nirok pathogoi nirokni biodata rok joto details rok rohoroi manai সময়
31 October 2024 ni 5 PM zoran asuk ni bisingo ni rok apply khaigani bagai rohori manai. Then next nalinai hiring for manpower. The Education, Youth Affairs and Sport Department, Government of Tripura is inviting application form the Indian National for filling up the flowing post of Khelo India State Center of Excellence, Badarghat, Agartala on purely contractual basis. Detail of the post. Youth and Youth Current Sport Department ni bukhaktike o job notification hire khlaijangmani sport ni je post ni bumang tongnai first number ro head code athletic o post ni bumang khoroksa vacancy tongnai honorarium permanent rojaknai 1 lakh contractual basis ke obono najaknai 10 year 1 year jora tongnai second post to tongo strength and conditioning expert o jaga o khoroksa najaknai vacancy permanent 1 lakh salary manai 1 year 10 year tongnai o jaga thai hinge Badarghat Agartala o jagani hinge tebok ni rok apply khaigani bagai jengbono nainilene. The details of eligibility, qualification, term and condition, necessary document, application format, etc. are available in the official website. Broni website o hagai application form rok download khagai apply khlai manai. Website o hagai nadi yas.tripura.gov.in nirok visit khagai apply rok khlai manai. Broni format application format of mawi manai nirok apply khaiga ni bagai self attested document rok bo o jaga ko khaigai nirok jaga thai hinke Agartala ni Director Youth Affairs and Sport for floor 6/1 office line Agartala o jaga ko thangai nirok application format nirok submit khlai manai. Apply khaiga ni somoy 17 October 2024 ni 11 AM ni siming start khlaijangnai 25 October 2024 ni 4:30 PM jora receive khlaijangnai boni last date of inke nirok 25 October ni bisingo ni apply khaigani try khailaidi je shortlist candidate omhai engnai rokno nirokno interview ni bagai call khlaijangnai ingete nirok details ke siwani bagai hinke broni website o hagai eligible busa qualification busang nangnai bo hairong nirok joto details rok broni website o hagai check kaigai nailedi. Ngete next nalinai notification omo kaisa scholarship ni bagai umbrella scholarship ST rok ni bagai pre-matric scholarship ni bagai hinke tabo application registration resubmit khlai jagnai hinke 1 August ni siming chengjagmani 31 October 2024 jora last date. Je institute level of verification re-verification khlaijangnai 10 November 2024 ni bisingo. The district level verification khlainai 20 November 2024. State level verification approval ronai 30 November 2024 ni bisingo. Post matric scholarship roni bagai ke 1 August ni siming 31 October 2024 jara nirokni somoy tongui tongko je scholarship ni bagai apply khaya korok 31 October jara khlai manai. Institute level of verification khlaijangnai 15 November 2024 ni bisingo. Te district level of verification khlainai 30 November 2024. State level of verification approved ronai to 20 December 2024 ro. Inke je amno to siwi ni tongnani rok jotonw je apply khaini rok OTR swkang registration ma khainai haike OTR registration khaimani pore Aadhaar seeding nironi bank by link tongani nangnai o bank by nironi link ring hangke scholarship rok maya khanai nirok bank o thangai Aadhaar card joma rogoi nirok Aadhaar seeding link khaigi ma khlainai haike je nironi Bank of Baroda haike ba Canara bank je tongui tongnai account tongui tongnai rok hingke website o hagai nirok saisungno nirok Aadhaar seeding khlai manai website hingke
NPCI website hagai nirok adar rokbo khlai manai adar seeding ingke te UTR registration khaimani pore nirokni tama document rok nangnai bono chung nailene je amno fill up khaigani ingke document je first te registration khaine rokni bagai photograph nangnai bobo te ST certificate nangnai family income certificate nangnai SDM haigaba DC DWO SD WO DC omo hairokni je gazetted officer ni income certificate signature angani nangnai te scan mark sheet last mark sheet ni qualification tongani nirokni upload ma khlainai class 12 ni haikeba je nirok college o tongui tong college o porijak hingke tabo kongno ko second semester ngi tongke nirokni first semester ni mark sheet no upload ma khainai te bona fide student of institution o jaga ni kaisa bona fide nirok registration khaimani pore bona fide certificate manai bono download khaige nirok institute ni college o thangai signature nagai upload ma khlainai declaration certificate hostel rokni bagai hingke declaration form no download khaige nirok ma khlainai je scholarship no nirok apply khaigani phro no nirok nugui manai declaration form rok te renewal rokni bagai hingke last mark sheet no bobo same bohaine omhaike je hostel o tongui tongnai rok hingke nirok hostel ni approve nagai declaration certificate nagai upload ma khlainai nirokno date te oise sapige 31st October 2024 ni bisingo nirok scholarship ni bagai apply ma khlainai gete next asuk jorana tini te next nailene inge কর্মী চাই একজন কাজ জানা হেল্পার কুক চাই একজন হেল্পার চাই কাজ না থাকলেও চলবে রেস্টুরেন্টের জন্য ইনকে খরকসা হেল্পার কুক না জাগনাই মামি সুংনাই তেই খরকসা হেল্পার না জাগনাই যে ওয়াইসেপা সামং খায়াখো বহাইরকবো ও জাগাগো চলেনাই সামং খাইগানি বাগাই রেস্টুরেন্ট ও সামং मा खालायनाय अमनो जे वासुगै खायनाय हि tongui tongnai rok hingke nirok phone number korangdi 6009527759 no contact khaige nirok o restaurant ni jaga go khlai manai hingke tini na update asuk nangsinai nirok daily update o magui tongni bagai channel by jephro no korangai tonglai di daily no video no search khainai di phungaike ei channel Tripura job sin search khaike nirok daily no maike update nugui manai je mansang nirokni friends no share khailai di om haike ne support laidi tini na update asuk nangsinai jotonw hambai।